Caring for the environment is a duty we as citizens of this beautiful country must all uphold. The simplest thing you can do is put your rubbish in the bin. It's really that simple. Bula vinaka, I'm Dee, your host on Gold FM's The Ride. Join me every weekday afternoon from 3 p.m. to 7 p.m. on Gold FM, only the classic hits. And remember, if we save the earth, we save ourselves. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Ena waraki na gauna me galala laivi mai kina ena noda vanua na cava sarai, ni bera ni na qai vakayacori na vakadidike ki na vakacaca e biuta ena noda vanua. Vakasalataka na Prime Minister Voreqe Bainimarama me na vakamuri na ituvatuva oqo me kakua ni na yaco kina e dua na vakacalaka. Ia mai na bogi nikua e sa na tekivutaki na soli wavoki ni iyaya ni veivuke ki vei ira era sotava na vakacaca ni cava. Sa soli tale ga na ivakasala ni vakavakarau ki vei ira na tiko ena veidrodro me ra sa na vakarau lesu ki na nodra itikotiko me vaka ni sa toso vakayawa sara yani na cava o sarai. Vakadeitaka na tabana ni livaliva ni ratou sega ni na vakayacora na vakasucumi ni livaliva ki na muaira ni noda vanua me vaka na ituvatuva ka toka taumada. Ratou a sa qarava na vakadidike na tabana ni livaliva ena mataka nikua me laurai na wa kei na duru ni livaliva ka ra lutu tu. Kaya na vunilewa Hasmukh Patel ni sa vagalalataki na veivunikau era baleta tu na wa ni livaliva ka kaya ni cava toka na cakacaka ena 2 na kaloko ena sigalevu nikua. Oqo e kena ibalebale ni sa vakadrodroi lesu na livaliva ki na muaira ka sega ni gadrevi tale kina na kena vakasucumi mai na vanua era a waqa tiko. Mai solia na mataveilewai e Nadi na bele mauti ki vua na dau qito ena kalavo ni rakavi saumi na Parramatta Eels, Maika Sivo. O Sivo e beitaki tiko ena dua na cala ni veivakasagai. E kila ka semetaki ni a vakasaga e dua na yalewa ka cakacaka ena dua na otela e Denarau. Kila ka semetaki ni a yaco tiko na veika oqo ena holiday ni Boxing Day. Kerekere na mataveilewai na nona loya o Sivo, o Mosese Naivalu, me soli na bele mauti me vaka ni dodonu me lesu tale tiko ki Serene ena loma ni macawa oqo, ena nona tekivu vakarautaki koya ena sotasota ni NRL ena Parramatta. E qai solia na bele mauti o turaga ni lewa Peni Dalituicama, ia e vakaroti me na kakua ni biuta na noda vanua. Na nona kisi ena kacivi tale ena ika7 ni siga ni vula mai oqo. Ki na qito, e mai vakaleqa sara vakalevu na cava o sarai na ituvatuva ni noda matatimi lewe vitu ena kena tomani na vakavakarau ena vuku ni sotasota ni qito lewe vitu ka tarava. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Na wai ni mategaga ni veivakamatenitaki e rerevaki. Vakuai iko tani mai ena waigaga ni veivakamatenitaki. Meda duavata, ka valuta, ka vakarusa. Bula, o yau o Apenisa Rarace. O yau o Marika Batilavena. Namaki keirau ena Mataka Vou. Ni vo e 15 na miniti me 6 ki na 10 ena veimataka. Moniti ki na Vakaraubuka. Bula FM, naba dua ena sere. Na siteseni ni retio naba dua e Viti.